"The steps of a good man are ordered by the Lord." Kaphā mibingwui pheikar Proho Varena zizimiya. Kashika Vareli seihā sāsa. Reikhamataiya kasā Avā Varivara, kaphā mibingwui pheikar Proho Varivara nana zizimiya da arui shākhi sākhavai nawui raona nawui pamli nganingda lei. Iwui khangazan, iwui khavāt nana thei, nana lumashanmilu. Matuishokkida khalei tui Varivarana matuimi chalongli matuishokta shākhuiya manglā saikorali sokhami ngasāranu. Jishu Khristawui mingli. Amen. Psalm 37 hi, aruiwui tuizā hi Psalm 37 li kazangna. Psalm 37 hi pākhayang atam tharan, David awungana awui mirin nganuilakha eina thuilaga, maron maron ringrā mamānlaga, Proho Varivarana ali kathāda ngasomi, kathāda shirinrāmi, kathāda thanrāmi, katonga hi manāyanglaga, awui mirin kupsangki kaji atam tharan, awui experience katonga hi khaluilaga, ana kapeiunglaga kahānga tuina. Davidna a nganuilaga, yaohom zatda leilaga, ashāvāwui yaobingli singomna kuirangda tukshaikida kasā atam tharan, kathāda Varivarana ali ngakheikhangahaiya pangshap sangmilaga, ana kathāda ngarar, kathāda yuikhui, kala chimang maningla, Philistinenaobing eina Israelnaobing, Israelitenaobing rai ngararda, Philistinewui Goliathna kashillaga challenge kasā atam tharan, amei ngarābingli kashakzā khuikhami, khuivākhami atam tharan, awungana thanlaga, Israelwui awunga Saulna thanlaga, ngayum tir eina leikasā mirin chi vātheilaga, awui ningli maringkaphā, kathāda kharingawui kharinga Proho Varivarali khorumda khaleiya miyurbing hina, Varivarali makatheiya mibing hina kakashira atam tharan, kathāda ngacheerangrang eina, ngayum tir eina awungana thanlaga kathāda pamhaolada, awui ningli maringkaphā chiwui alungli ana ina sākada nganingkalaga, ana challenge kasā, kala shairongnao china Goliathli kathangda kahaiwui mirin katonga chila ana phaningunglaga, kala shimān khaung atam tharan, mibingna masot khami, kala ali masot khami vang eina Saul awungana yuishilaga ali sāthat khavai kasā, rengta rengshang zatda ana lungsi lungkaili, kharar ngahongli, yam ngathum kazatwui mirin katonga, experience katonga chila ana phaningunglaga, kala Varivarana ali kathāda kaji apamli khangkāmi, khangkāmi kahai atam tharan, ana kathāda ning makhangashara unguarded moment li, kathāda ana konglui tālui. Konglui katā atam tharanla, Varivarana ali kathāda lumashanmi, awui mirin kathāda kupsang kasak katonga hi, ana manāyangserlaga ana khi hāngla jiakha, "I have been old, I have been young. I nganuisai, and now I am old. Ara i kasārsham shoklaga i rarhaira. Yet, kathāilala, have I not seen the righteous forsaken? Khamashung khangarong mibingli Varivarana nothā kahai, hor kahai, i matheilākmana, nor his seed begging bread. Kala awui naongarāwui arui azābing zatpok kazā i matheilākmana." Davidwui experience eina kahāngna. Chieina ana kapeiunglaga ana khi hāngla jiakha, "The steps of a good man or a righteous man are ordered by the Lord." Khamashung khangaronga mibingwui, or kaphā mibingwui pheikarva Proho Varivarana zizumi kho kaji hi Israelnaobingli ana hāngkhamina. Ana kahāng Israelnao mangli apply kasā maningla aja awui thikashira ithum saikorali apply sādalei. Chieina aja matailāk eina theological graduates bing, ara tamkhui shikhuilaga luipamli ungzangki kaji atam tharan matailāk eina Kala athum maningla Jishu Khristawui athishurda khalei ithum katongawui vangla, ina hi teomeikha phaningung ngasakngaiya, i zangda, the steps, pheikar. Pheikar kaji hi nana karsangki kaji, nana mirin shongza ngakhuida khalei, ina ngakhuida khaleiya, pheikar sangki kaji chili kahāngna. Kali ungra, kali vāra, pheikar chiwui athishurda nawui phasā hi carry sālaga atazang vāzangki kajina. Chiwui vang eina mirinwui shongza, manglārinwui shongza khangakhui hili, ithumli Varivarana kathāda shirinmirakhala? Ithumna Varivarali mashaila ithumna kazat atam tharan, ithumwui pheikar hi kali karsangra? Varivarana ithum hi Varivarawui naongarāna. Chieina iva Varivarana sākakhuina. Varivara mazangla ina khikhala masāthukmana. Iva kaphākhala masāthukmana. Chieina Varivarana nana thangkachida nana iwui mirin shirinmilu, thanmiyangmilu, kali karzangra nana ili thanmilu da chikathāwui ningkakharik leilaga ithumna Varivarali kachihān atam tharan, Varivarana ithumli, ana ithumwui mirin hi mapharāranglakha map out sākahaina, blueprint yekkahaina. Chieina ithumna Varivarawui kaphaning chi phākhuilaga mirin kharing atam tharan, cho, inaomayara, inaongalāva, na hi tamkhuilaga hiwui thili na hithāra kho. Na hiwui thili na hithāra kho. Ithumna seihā kasā atam tharan Varivarana step step ithumli chitheimilaga ithumli pheikar karngasaka. Ithumna pheikar kakar hi Varivarali mangahānla karphāphā kahai atam tharan, ithumna makarsang khangayi apamli, machonsang khangayi apamli chonsang phāphā kaji atam tharan, khorchopli tāzanglaga ithum maikashi, ithum kakhanang kachot sikafu, khayākha mala kala mirin kashimān samphanga. Chiwui vang eina pheikar hiva matailāka. Khiwuivang khala jiakha pheikar hi mashungda makakar atam tharan, Varivarana semmikahaiya atazang chi ithum mavāshungrarmara. Ngazāpatli ithum kupsangra. Chiwui vang eina ithumli Varivarana huikhui kahai atam tharan, Varivarana ithumli awui naomayara naongarāna da ithumli huikhui kahai atam tharan, Jishu Khristali ithumna khuisang kahai atam tharan, ithumli Varivarana kharin maleila thāda zatphāphālu da ithumli Varivarana lamhāngli machihomana. Kha awui kharin leilaga, awui mirin purpose serve sākhavai vang eina Varivarana ithumli chizumi. The steps, pheikar hi khamataina, of a good man. Khamathā mibingwui kaji atam tharan, the good man is not a sinless man. Good man kaji atam tharan, morei masālāk kaji mibingli kahāng maningmana. Khiwuivang khala jiakha Ecclesiastes 7:20 li, khiwuivang khala jiakha, kachangkhat okathuili morei masālāk kaji, kaphāmang kasā khangaronga mi akhala maleimana. There is no one who is righteous. John 8 verse 7 li, Jishu Khristana phokaphā shanao khuirāmida, a morei sāsai, nana khayang lada ali cleanse sangpai tukra atam tharan, Jishu Khristana khayang khala jiakha, "Let him who is without sin cast the first stone." Morei masāmana kajipa ina ngalung khuirimeikapta thamranu. Ichāwui mirin ngayok yang atam tharan, ila morei kapungna chi realize kasā atam tharan, katonga ngalung khui herdalaga zatthuihaowa. Romans 3 wui 23 li, "For all have sinned and fall short of the glory of God." Morei phungser haokada, Varivarāwui khangam kharei tekhamatei chungli khipākha makashungrarmana. Hina kachitheiva, ithum kaphā khamashunga ming khipākha maleimana. The good man is not a perfect man. Kaphā mi kaji hi kashunglāk kahaiya, khayon makhaleiya, morei makasā mili kahāng maningmana. Khiwuivang khala jiakha ithum mikumo katonga hi Adam eina Eve na konglui kahaiwui vang eina original sin chi ithumna inherit sāhaoda, shimli kathāda ithumla chiwui, chi ithumlila leihaokada, ithum hi makaphāli tāzangchinga, kasuili tāzangchinga. Ithumli Bible li sangkahaiya, ithumwui kahaka mibing, tamkhui shikhuipailāk kahaiya, Varivarāli ngaso zatda khaleibingwui mirin manā khayang, pā khayang, ngaheo khayang atam tharanla, khayang khala jiakha, Noah was a good man. Noah hila kaphā mina, but he got drunk. Ala mariphāwui cham manglaga, Moses hila mi khamathā mina, kha ala mi sāthada. David hila mi khamathā mina, kha ala phophāya. Kala Simon Peter kajipa hila Jishuli nganailāk eina ringkharum sakkharumana. Kha Jishu Khristana darkar sāmeikap kaji atamli, lāzā hammeina thishurlaga ali kathumshida hatkahada mina. Example tarākha lei. Hina khi chitheikhala jiakha, ithum katonga hi perfect maleimana. Morei kaphunga mi sera. Kha Varivarali hamsang kahaiya mibing hi, Jishu Khristawui ashee china, yaonaowui ashee china ithumli ngatangkhui kahaina. Ithumna Varivarawui ashee chili kharur atam tharan, ithumwui morei saikora hi lukhamashanwui cross chili vālaga, ithumna chili ngavā katā atam tharan, Varivarana ithumli lumashanmi. Chiwui vang eina, kaphā mi hi khipākhala kaji atam tharan, morei phunglāk sālala, Varivarali ning ngateida, yaonaowui asheena sāmathā kahaiya mibing, kala iva ara sāmathāmi kahaiya, iliva aman mida lokhui kahaina da, chiwui ning kakharik leilaga, thangthangwui mirin pheikalli Varivarali ngasolaga, kala Calvary cross li yangkālaga, Jishu Khristali yangkālaga, mirin theithangmeilāk eina, ning khariklāk eina pheikārda khalei mibing hili kaphā mi kahona. Hibing hili kaphā mina. Chieina Romans 10:9 li, Jishu Khrista hi huikhami akhavana da nana nawui wuklungli hāngphāda nali huimira. Kala ithumna 2 Corinthians wui 5:17 li pākha, chiwui vang eina kachikathāna Khristali leiakha, ot zangakha, akathara pāngsemna, new creation. Kachama chi kānthuihaira, yanglu kathara chi rāhaira. Chikathā Khristali zangkahaiya mibing chi kaphā mina da ithumli Bible kapā atam tharan phaptāngasaka. The good man, the step of a good man are ordered or directed. Hikathā kaphā mibingwui pheikar hiva Varivarana zizimiya. Ordered, ya? Hi pākhayang atam tharan, ithumli khiwuivang eina hānghaokhala jiakha Proverbs 3:5, 6 li, "Trust in the Lord with all thine heart, and lean not unto thine own understanding. In all thy ways acknowledge him, and he shall direct thy paths." Nawui apong zatki kaji chi ana zizimira, ana thānmira. Hili karsanglu, hili morei lei, hi makaphāna, hili kasui lei, hi shong rālu, hi shong unglu, hili vālu, ngarailu. Varivarana ithumli zizimira. Chieina Varivarana ithumwui mirin pheikar zizimira kaji kakhalatva, ana guide sāmira kajina, ana ithumli thānmira. Psalm 48 wui 14 li pākha, "For this God is our God forever and ever. He will be our guide even unto death." Kathina tangda ithumwui mirin ana shirinmira. Kala ithumna, "The step of a good man are ordered by the Lord." It means that the step of a good man are led by the Lord. Varivarana ithumwui mirin hi thānmiya kajina. Psalm 25 wui verse 5 li pākha, "Lead me in thy truth and teach me, for thou art the God of my salvation, and on thee do I wait all the day." Lead me, thānmilu. Varivarana ithumli thānmira kajina. Kaphā mibingwui pheikar chiva Varivarana thānmira kajina. Chieina hāngda khaleipava, ithumwui kaphā mibingwui mirin hi Varivarana thānmira kaji khaleipava, ana direct sāmira, ana guide sāmira, kala ana ithumli chizen zatmira kajina. Khiwuivang khala jiakha, ithum khalattawui kathem thangkhameili chihānlaga mirin kharing atam tharan, Varivarawui kaphaning masārarlākmana. Example akha sāda, Moseswui khararchan hi iwui vangva challenging sālāka, kala iwui mirinli relevant sālāka. Mosesna 40 years Egypt wui, Pharaoh wui court li pamlaga, awunga akhawui muchun shinkida, ali raisāri katonga, phasārinwui, kala administration lapai, finance li lapai, kala ithumwui international relationship lapai, ngalei kathāda ngakra, mungra, yurchā khangateibingli kathāda diplomatic sālāk eina kathāda sāngarumra katonga hi ali train sāi. Kha ana 40 years kakā atam tharan khi machukkhala jiakha, avana nganuilakha ali, "Hey, nava pamda khalei Egyptnaobing hi, hiwui mibing miyur maningmako, nava raopamli pamda khaleiya mibing hiwui miyur ko, ithum miyur hiva Varivarana iwui mi sāra, kala ina nathumwui Proho Vare sāra da Varivarana tuingashit sākahaiya miyur ko. Ithumna kahāng makhanganāwui vang eina aja raopam hili pamda khaleina. Chiwui vang eina, nava Proho Varivarawui, Yahwehwui miyur ko da Varivarana ali tamkazak mikahai, ningli phumtit kahai chi mamalailākla ana phaninglaga, 40 years kakā atam tharan, Pharaohwui court hili pamlaga, wungram hili pamlaga, ringkaphā, mangkaphā, shaikaphā shailaga, hithāda pamlaga, comfort zone hili pamlaga, maningakha, i decision khuilaga, otram ngathāra khala kajiwui question akha arise rai. Chieina 40 years kakā atam tharan, no, I will identify with my people. Iwui mibingli identify makasā masāpaimana. Varivarana ili hithāda pamkhangasak hi, ili thānkhavai, Varivarana ili hithā atamli nganingkākhavai chi pamkahaina, chiwui vang eina i nganingkā phalungra da ana decision khuilaga, thangkha ot sāda khaleili vāyanga. Awui miyurbing sharanli, sharanli shoklaga half naked eina, uphun mang, makhaotot eina, mathā mazā mamangmada, maping mangsāmmada, malnourished sālaga leida khaleibing chili sāchieina ngaphitlaga, rekrekda khalei katonga theilaga mayangrarmana. Chiwui vang eina ana khi hāngla jiakha, iya masāpaimana. Iva, i manganingkā masāpaimana. Jihaoda, ana Egyptnaobingli, mi makathei atamli sāthat haowa. Chieina, ana cityli ngathum haowa, yat ngathum haowa. Ana shimli ungpilaga khi phaningla jiakha, achiva, i khamathā ot sāhaira. I Varivarawui vang khamathā ot sāhaira. Iwui miyurbingli, rekrekda khaleibingli, i achiva athuthang zanghaira. Chieina, i manungli mara, nganingkāra da, a hi akhama kathāla vāluishita. Vāluishi kaji atam tharan, akhama kathā chiva, aramnao eina aramnao ngamusai. Chieina, yo, kathāda iramnao eina iramnao ngamukhala sai. Raopamli pamlaga ithum khokkha sāki kajina. Chieina kathāda mangumpaimana, i do khani, ana peacemaker sāda vākahāng atam tharan, khani china khi ngahānkākhala jiakha, aniwui khangamu chi theilaga, nali khipāna awunganao kapang zangda iniwui tungli bichar sākhala? Aruihon tuina hāngsa jiakha, "Who the hell are you to judge over us?" Get lost. Kathangda leira. Chieina, Moses hi kashui haowa. Khiwuivang kashui haokhala jiakha, ava Pharaohwui mahuchin khavai ali groom sālaga, khayākha eina zatda khaleiya prince yaoze akhana. Laga ali khikha makhaninga hina ali pāng shichulaga kathangda khalei theilaga, ngakhaowa. Yo, ili khayākha shim leilākla, kathāda hina hithāda ili hāngshapla chang. Yo, awui ningli tarākha machukhaowa. Awungana shāsi kaja, Pharaohna shāsi kaja, ili sāthat haora. Ngacheehaowa. Chieina khisā yāmhaowa. Midianite kaphungli yāmvāhaowa. Khararchan hi pākayang atam tharan, hina ithumli khi theingasakhala jiakha, Moses hi, he have the head knowledge. Ali awunga Pharaohwui court li pamlaga, cho, hithāda khi kaji ko, hithā khi kaji ko, tamtheikahai katonga chi a head knowledge va theiser kahaina. Kha awuili Varivarana khamiya wisdom, heart knowledge maleithuwa. Chieina Varivarawui otram khangathuliva, head knowledge mang eina otram mangathupaimana. Heart knowledge mazangakha, otram mangathupaimana. Ithum kachungkhana leadership wui position li khanganing atam tharan, ithumna head knowledge na otram ngathura kaji vang eina, ithumwui longnao nganang ngazai. Church growth marāda. Varivarana khamiya wisdom chi mazangakha, Varivarana khamiya discerning spirit chieina, mashun makhui chi bichar masāakha, masāpaimana. Chieina Varivarawui otram khangathuliva, head knowledge mang eina otram mangathupaimana. Aja graduate sālaga shim ungki kajibingna, athumwui shipaiwui hokathang thāda, ai rāra hi kupkahaina da chiwui eina ungakhava sokhami mangasāralākmara. Kha rot khamarat nganang ngazai khuirāra. Kha nana tamkhui kahai chi, ya, Varivarana nana kaphā atam chikhāmida, nana ili awor tamkhui ngasakhai ningshilāka. Varivara awor chi, nana kazingramwui eina khamiya wisdom chi ngarumsangmilaga, kaphā khamashung chi dissect sālaga, discerning spirit chieina, khamashunga makhamashunga manglā chi dissect sālaga, ili otram ngathuser khavai, nawui manglāwui sāri saksāmilu da, Naongarābingna, leishi agato azarva ngarābingna, chikathāwui ningkakharik chi alungli Varivarali seihā sālaga, ningkhariklāk eina luipamli ungkazang atam tharan, sokhami ngasāra. Nawui eina tamkhuishapkhui khavai kachungkha leisāra. Kha Mosesna, ila akhana da, awui mibing ngatangkhuira da kasā thāda sākha, mamalaialu, you'll be put to shame. Khayākhamala chi nawui yarna kaji mamalaialu. Hokhamahā chi, nganang khangachei chi nawui yarna kaji mamalaialu. Ila chikathāwui bitter experience tamkhui kahaiya mi akhana. Akhana da phaningsai, kha Varivarana ili ngaleizingli naidalaga, Varivarana ili nawui college seminary kāluishita. Varivarana ili awui college li tamngasaklaga, nawui college seminary tamkahai china nawui otram mangathupaimana da, Varivarana ili awui college li, Mosesli Midianite kaphungli Varivarana train sāluishitlaga, zingkum 40 train sālaga, lastly Varivarana thingpomli mei chuilaga, Mosesli rāholaga, Mosesna awui presence li vākhanganing atam tharan, Moses, kathara pamna, nawui chappal khuishok haolu. Nawui chappal khuishok haolu, nawui kathem thangkhamei, nawui ila akhana kajipa chi raida sirhaolu. Iwui mangāli humble sāda rānganinglu. Nali ina assignment mira. Egypt li tālaga, iwui mibingli chihomi khavai tāhānglu kaji atam tharan, Mosesna, Varivara, iva nobody na. Iva malila mangatarmana, iva tuila shingshing mamatuitheimana, Varivara, iva mararmara. Khareli, awungawui Pharaoh court li pamlaga, ala ila akhana da phaninglaga ana otram ngathasai. Ara Varivarana ali assignment khami atam tharan, Varivarana ali humility tamkathei atam tharan, Lord, who am I? I'm nobody. Iva khipākha maningmana, iva tuila mamatuitheimana. Chieina Varivara, iva mararmara, kha Varivarana ali, mangacheealu, ina ngasomira. Mangacheealu, ina ngasomira da, chiwui shitkasang chi ana masankhuilaga, ana Pharaohwui court li tālaga tākathanga. Ithum katongana thei, and the rest is history. Chieina, ithumli Varivarana chikathāwui ningkakharik chi leingasakngai, Varivarali otram ngathada khaleibing matailāk eina ministry li ungkazang atam tharan, church li ungzanglapaiya, khangateili ungzanglapaiya, matailāk eina ministry li ungkazang atam tharan, ithum mission worker bing hi punching bag na. Boxing khangareobingna training kasā atamli, pokthāngailaga chili kashir chi, ithum hi chikathāna. Punching bag na. Kha, ina nathumli iwui experience na hāngngaipa va, absorb it. Shirrāda khalei katonga heat chi mazimkhuilu, khikha mathāmana. And prayerfully release it with love. Zimkhuiser kahai atam tharan, chiwui force eina makathang shoklu. Kha, digest sālaga, chi chi process sālaga, seihā kasā eina ngasoda, pheokhami huikhami eina ngasolaga, nali kathang rāda khaleiya, nali shirrāda khaleiya, kathakda khaleibing chili, Varewui leikashi chieina, seihā kasā eina ngasolaga, hithāda mi kashok atam tharan, kazing wungram chi nawui eina haophokra, iwui eina haophokra. Varivarāwui ningyāng khaung lei. Varivarāna ithumli chikathā sāngasakngai. Chieina, ithum chithāda kasā atam tharan, Varivarāna ithumli, Varivarāwui ningyāng khaung ithumli lei kaji ithum mamalaisa. Kala, ina ithumna hithāda kasā atam tharan, Varivarāli ithum number one li kachihān leira kho. Ithumwui step hi Varivarāli thānngasaksa jiakha, Varivarāli ithum shitkasang leira. Dang, Varivarāli kachihān leira. Proverbs li athang hāngngai thāda, ithumwui kathem thangkhamei chili, ithumwui awor chili, ithumwui degree chili chihānlaga otram ngathara jiakha, sokhami mangasāmara. Kha Varivarāli kachihān atam tharan, Varivarāna ithumwui zatki kaji apong chi ana chizumira. Chieina number one li Varivarāli faith, shitkasang hi khamataiyana. Kakhaneli, Varivarāli seihā kasāwui atam phaikashok hi important sālāka. Chieina Luke wui 18:1 li khi hāngla jiakha, "Man should always pray and not faint." Seihā sāra kho, pray without ceasing. Matangailākla seihā sālu. Khiwuivang khala jiakha ithumwui khamataiyawui ban chi china. Kakathumali Varivarāwui tui kapā, Varivarāwui tuili meditate kasā. Khiwuivang khala jiakha Psalm 119:105 li, "Thy word is a lamp unto my feet." Nawui tui hina iwui pheiwui thaomeina. Kali chonsangra, kali karsangra, kali khamakhao lei. Nang, hi hi, Varivarāwui tui hina ithumli chizummiki kajina. Chiwui vang eina Varivarāwui tui hi meditate sāra ko. Khamateli, Manglā Katharali kahao phalungra. Manglā Katharali thānngasak phalungra. Manglā Katharawui thānkhami, chizukhami chi maleiakha, ithum masāpaimana. Chi zam Paulna Ephesian naobingli khi hāngkhala jiakha 5:18 li, "Be not drunk with wine." Zam eina mamaripalu, wherein it is excess, but be filled with the Spirit. Kha Manglā Kathara eina puingasaklu. Ithumna Manglā Kathara eina puikhangasak atam tharan, kala ithumna hāngda khalei shitkasang chi alungli, seihā kasā, Varivarāwui kharinga tui kapā, Manglā Kathara hosangkhuilaga chi alungli ithumna mirin kazat atam tharan, ithumwui mirin hi Varivarāna chizumida, ithumwui mirin hi sokhami ngasāra. Manglāwui athei matheishokra. Ithumwui mirinli ringkaphā, joy, contentment, kala prosperity leira. Hi khalei atam tharan, mibingwui vangla sokhami ngasāra. Kala kakhaneli, Varivarāna ithumli thāda chizumida pheikar kazat, chizumida pheikar atam tharan, ithumli Varivarāna pangshap mira. Pangshap hi arui tamda khaleibing tarākha phap matālapaiya. Kha ministry li ungkazang atam tharan pangshap hina kahaora. Khiwuivang khala jiakha pangshap hi maleiakha masāpaimana. Pangshap kaji atam tharan manglāwui pangshap matailāk eina ministry li ungkazang atam tharan makaphā chi chili ngararki kajina. Evil forces chili ngasungki kajina. Chieina nawui manglāwui sari paida na masaksākha na mayuiralākmara. Arui ithum tamda khaleiya theory katamna. Ministry li ungkazang atam tharan practice sāki kajina. Practice kasā atam tharan na pangshap chi makhuiphungsākha, yangkashi chili, makaphā chili, makaphā kazang chili, na ngasung kashapwui pangshap maleisākha, nawui helplessness na chili theira. Yo, iwui tamshuhai hiva Varivarāwui sokhami, Varivarāwui manglāwui sari masaksāmiakha, hi mangasungpaimana te kajipa chi na chili realize sāra. Kala ithumna Varivarāwui pangshap chi pokhui atam tharan, ithumwui mirinli, ithumwui ministry li, khayui chi ithumwui yarna chi ithum mamalaisa. Khayui chi nawui yarna, iwui yarna. Chieina hithāda kahāng hina, Varivarāna ithumwui mirinli chizumira kaji eina, ithumwui mirinli khangashei kachot kakai katek khikha maleilākra kaji maleimana. Kakhanang kachotla leira, kaphaning mung katāla leira. Ning katatlāk kahai atamla samphangra. Kala ithumli yangkashina yuikahai thāda chikathā atamla ngavāra. Kha Varivarāli ithumna shaida kazat atam tharan, eventually, akup lamshongva ithumna yuishonra. Philippians 1 wui 6 li thāda hānga. Nathumwui lungli kaphā ot sāphok khami Varena, Khrista Jishuwui zimiksho eina tangda ot chi sāchingra da shitsangchaowa. Varivarāna haophokmi kahaiya ot mangā chi tangkhaili, nali Varivarāna iwui mi sāra kho da Varivarāna hokhui kahai chi tangkhaili nali machihomara, li machihomara. Kha awui purpose chi serve masāngarang eina tangda Varivarāna ithumli shirinmira. Ithumna Manglā Katharali kahaoakha ana ithumli ngasozatmira. Varivarāna ithumwui mirin ngākmira. Chieina leikashiya theological graduates bing, kala tamshuda khaleibing, kala manglāwui shongza ngakhuida khaleiya shitkasang ithum saikora, ithumwui mirin hi Varivarāli chizumi ngasaksa. Varivarāna ithumwui mirin hi machizula, ina thāda karthei, ina thāda sāra jiakha khorchopli tāzangra. Khorchopli tākazang atam tharan, nawui phasāmang maikashi hokhamahā kala kashimān maningla manglāwui kashimānla shokra. Chiwui vang eina aja ithumli leishilāk eina Varivarāna ithumli remind sāda khaleipava, hey, nawui pheikar chi Proholi thānngasaklu. Kali karsangra kajipa chi nava matheimakho. Chiwui vang eina katheiya Proho Varivarāli kahaolaga, nawui mirin pheikar karki kaji ali chizumi ngasaklu, ali direct sāmi ngasaklu. Chithākha nali Varivarāna okathuili chihokharāwui kharin chi na purpose serve sāda sokhamiya Varivarāwui rao sāra kaji ithumli aja Varivarāwui tuina vaomalānda lei. Shākhui kahaiya manglā saikorali Varivarāwui Manglā Katharana somiranu. Amen. Manglā.